Pargellengonmuna asa tabuka ulaonta. Tu hula-hulanta do tapasahat. Jadi hupasahat hami ma partingkian on tu hamu. Olo, olo. Jadi pasahat ma Bapa hata on tu hula-hulanta. Santabi godang ma di hamu raja ni hula-hula nami, mauliate tu hormat nami. Saonari ma dapot raja ni hula-hula, partingkian di hita. Na marpasuloan do hami di hamuna, jadi saonari pe sahat-sahat. Dipasahat ma tu hamu sipangidoan on raja ni hula-hula. Gabe ma jala horas, mauliate ma di hamu pamoruon nami. Ala nunga dipasahat hamu ulaon on tu hami saonari, i ma di na mambuka ulaonta. Saonari pe hami hula-hulamuna, pasahat hami ma tu hamu saonari, asa ulahon hamu dohot denggan. Songon i hupasahat hami hula-hula. Mauliate. Mardongan mauliate. Baen hamu ma tangiangta dohot hatana tulang. Baen hamu ma hatanta dohot tangiangta asa bulus hita na mangula ulaon on ditumpak Tuhan Debata. Jadi di hita na marhula-hula na nangkin bagasan tingki on, saonari dapot ma tingkina hita na mangula ulaonta. Jadi sai anggiat ma Debata ma na mandongani hita mulai na mambuka sahat tu na manimpuli ulaonta on di bagasan sadari on. Horas ma hita saluhutna, dao ma singkal, dao ma alus sian hita saluhutna. Asa boi hita tongtong marlas ni roha na laho mangulahon ulaonta, i ma hamuna na laho pasangaphon natuatuamuna na marningot hamu di patik palimahon. Ingkon pasangaphon natuatua. Jadi saonari pe sai disahaphon Debata ma tu hamuna pasupasuna i. Asa boi tongtong hamu marsada ni roha tu ari na mangihut on di hamu pamoruon nami. Asa boi tongtong marlas ni roha hamu hula-hulamuna di na laho na mamereng-mereng hamu pamoruon nami di tingki on songon i nang di tano parserahan i. Debata ma na mandongani hita na mambuka sahat tu na partingkian on. Songon i ma hupasahat hami, mardongan mauliate. Tuhan, nang mangilangi hami di pangidoan nami on, tongtong ma Ho na pasingkophon i saluhutna. Asa Ho tongtong na maniroi hami, Ho ma na padaohon nasa parmaraan sian daging nang tondi nami. Pasada ma roha nami songon Ho naung sada tu Ama i. Tuhan Jesus Tuhan nami, ro do hami tongtong mandapothon Ho, i ma ala asi dohot holong ni roham. Tongtong ma dongani hami, iring-iring jala togu-togu hami. Saluhutna tarsibodu panahon sian hami na laho mangaringring ulaon nami. Jalo ma Tuhan pangidoan nami on marhite Anakmu Jesus Tuhan nami, martangiang hami tu Ho. Amen. Jadi ala nunga mardos ni roha hami, hami hasuhuton Situtu Pajamian, suang songon i nunga denggan dipasahat hula-hula nami, tulang nami, ulaon on asa tabuka ma di bagasan las ni roha. Jadi hupasahat hami ma tu boru nami hata sian dos ni rohanta mardongan mauliate. Singkop dongan siniroham, Tuhan, na dang holong, na lilu ahu na hinan nuaeng jumpang do. Di na huta Songon i do di hita saluhutna. Pos do roha. Nunga tampak hami dison. Parmusik nami, di angka na marhahamaranggi bona hasuhuton. Betul, betul. Ompu ni kapten itu kena ya. Tapi angka amang raja i na soripada. Di antaran na bidang. Di antaran ni jabu Sibaganding Tua on. Di hamuna saluhutna angka amang raja i na soripada. Lah, aduh, tes. Memang konsol di mana, aduh. Hasuhuton nunga tipak di angka na marpusuk ni manggi, na mardangka ni ritua, na marhahamaranggi, na mardongan sabutua, pinompar ni ompu nami. I ma na naeng mangkalashon di na hupapungu hami. I ma saring-saring ni ompu nami naung hubaen hami tu inganan na hututuhon hami. Di siala ni amang raja i na soripada. Saluhutna di hamuna si raja ni hulahula ni amanta raja pamarenta desa pangula ni huria. Na naeng tipak ma hami dison, pinompar ni ompu nami i. Tangkas songon na binerengmuna ramba ni Purbatua na so tubuan lata, badan do di hami daong matua, ndada huboto hami hata. Di siala ni, tung songon dia annon di angka pangkuling nami, pandompak nami, dompak hamuna saluhutna amang raja i na soripada. Jumolo hami marsantabi, sampulu jari-jari pasampulu sada simanjujung, asa tuturi hamuna hami. Di angka palilungmuna nang haroromuna di na mangadopi gokhon dohot joujou nami di ari na uli ari na denggan on, amang raja i na soripada, ndada tarpatupa hami agia aha. Hata mauliate ma angka amang raja i na soripada, songon soara nami dompak hamuna, songon patujolo ni soara nami di ari na uli ari na denggan di antaran ni bagas nami Sibaganding Tua on. Na naeng humulai hami ma angka amang raja i na soripada di angka ulaon nami, i ma di na mangkalashon naung hupapungu hami saring-saring ni ompu nami di tonga ni tano nami. Di siala ni amang raja i na soripada, hubaen hami do di angka tertib acara. Tangkas dohonon nami di angka tertib acara na naeng siulahononta jala siulahon nami. Parjolo hata huhuasi sian suhut. Na pangihuthon hupasahat hami tu pangula ni huria. Na patoluhon hupungka hami ma annon tortor nami, i ma Situtung Baja Miak. Na mangihut tortor sian hulahula nami, pangalapan boru ni ompu nami. Di angka na marhahamaranggi, na mangihut tortor sian boru nami di angka na mangaras. Na pasampulu sadahon tortor sian dongan sahuta nami. Na pasampulu duahon tortor sian raja na tuatua pamarenta setempat. Na pasampulu toluhon huampu hami ma annon marhite tortor nami di pogu ni alaman on. Baru ma annon di angka parhobas, di angka panimpuli, di angka tortor panjalohonon nami. Songon i ma angka amang raja i na soripada. Raja i na soripada. Hupasahat hami tu hamuna amanta pangula ni huria nami. Asa uduti hamu di angka ulaonta. Bereng hami ma singkop hamu sude hasuhuton, hulahulana nang boruna nang rajana. Antong tamulai ma acara on. Di hamu suhut nami, gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Hami pangula ni huriamuna nunga rade mangalusi joujoumuna. Saonari pasahat hamu ma parbue panungkunan asa huboto hami manungkun hamu. On ma panungkunan sian hami suhut. Hamu suhut nami, nunga hujalo hami boras panungkunan. Sungkun mula ni hata, sise mula ni uhum. Saonari husungkun hami ma hamu. Ia boaboa ni parbue saktimuna on, tangkas ma paboa hamuna, asa tangkas hita di na mangulahon. Alusan nami ma antong sungkunsungkunmuna. I ma na papindahon saringsaring ni ompu nami tu inganan na huparade hami. Asa manumpak ma Amanta Debata mamasu di hami pomparan ni ompu nami on, asa tu joloan on gabe hami siganjang umur mamora, gabe parsinabul. I ma alusna. Saonari pe di hita saluhutna na liat na lolo, nunga tangkas tabege nangkin on ia sintuhu ni ulaonta naung pinasahat ni amanta hasuhuton. Saonari pe suhut nami dohot situan na torop, nang songon i amang pargonsi nami, tamulai ma ulaonta on. Rap ma hita mambaen tanda silang. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. Marende hita. Marende hita 607. Hita na pungu on pinasada ni Kristus i. Hita na pungu on pinasada ni Kristus i. Ai Ibana do partoginta i, taihuthon ma Tuhan i. Ai Ibana do partoginta i, taihuthon ma Tuhan i. Sai marsada hita on sude di bagasan Kristus i, taulahon ma na denggan sude Tuhanta i. Sai marsada hita on sude di bagasan Kristus i, taulahon ma na denggan i tu sude na donganta i. Pungu hami di tonga ni bagas nami on, na marampang na marhatuaon, hatubuan ni anak dohot boru sigomgom nasa isina. Di siala ni ulaon ni suhut nami, naeng humulai hami ma saonari rap dohot pargonsi nami, pasahathon pujipujian dohot somba nami. Asa tung anggiat ma songon parbue na pir on, pir ma tondi nasida, pangkorhon ni siulaon. Amen. Di ulaon na balga on, nienet do sian surat ni Apostel Paulus na parjolo tu huria Tesalonik, bindu 5 ayat 16 ro di 24, songon on ma hatana. Tongtong ma hamu marlas ni roha. Unang mansadi hamu martangiang. Mandok mauliate ma hamu siala saluhutna. Ai i do dipangido Debata sian hamu marhite Kristus Jesus. Unang intopi hamu tondi. Unang lea rohamuna di panurirangon. Tangkasi hamu ma saluhutna, na denggan i ma tiop hamu. Sahatna. Antong saonari tapasahat ma angka tangiang pangidoanta. Ale Debata Amanami, Ho do sitompa saluhut na denggan jala na uli. Di bagasan haporseaon ro do hami tu jolom, laho pasahathon nasa ulaon dohot pangidoannami. Alani i Amang, tangihon ma angka tangiangnami on. Tapasahat ma tangiang pangidoan sian hasuhuton. Debata Amanami parholong roha, urasi ma hami sian pardosaonnami dohot nang dosa ni natorasnami naung jumolo monding. Asa tarjalo hami pasupasu na nihalungunhon hami. Anggiat tu joloan ni ari on, pinompar ni ompunami Manungkun Tahi Simatupang Sianturi sitorop pinompar, anak na gabe sibulang-bulangan, marpangkat nang mamora, marsangap huhut martua. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Tapasahat ma tangiang pangidoan sian hulahulanta. Ale Debatanami, pangke ma hami hulahula di panguruonnami on, laho pasahathon pasupasum na sai dihirim roha ni pomparan ni ompuna Ompu Manungkun Tahi Simatupang Sianturi. Anggiat jumpang na jinalahan, jumpang na niluluan nasida. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Tatangihon, tapasahat ma tangiang pangidoan sian boru ni hasuhuton on. Nang hami pe boru ni suhut on, mangido tu adopanmu ale Tuhan, lehon ma dos ni roha di angka hulahulanami on, lehon habisuhon, asa tong taruli hami di angka pasupasuon na pinasahat ni raja ni hulahula. Martangiang ma hita. Tangihon ma Tuhan tangiangnami. Asa nasa hupispis hami marhite aek na badia on, panggual panggosina rap dohot natorop, sai dapotan habadiaon ma dapotan pasupasuon, sai sumurut ma tarmalu sian i huaso ni sibolis, sai tarsonggot tarmali ma huaso ni tondi na hodar, hinorhon ni hagogoon ni tondim, siala habadiaon dohot asi ni roham. Sonti hami ma hamu dohot boras pir ni tondi on, asa pir ma tondi di hita saluhutna na mangulahon ulaon sadari on. Horas! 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 I pe amang pargual panggosi, alualuhon ma amang tu sude surusuruan dohot angka na badia, na tongtong pasahat somba tu Tuhanta Debata. Hita songon sirumandang bulan, saksak songon bonang di gala, sai diurasi Debata ma hita dihasapi dohot tondina, puti so haramunan sumurut na samara. Ahu mangurasi hamu angka natorop dohot aek na badia on, sai badia ma tondimuna, sai songgop hadaulaton, asa atur ma sombamuna tu Debata parhasangapon, sai misir ma haramunon songgop habadiaon. Amang pargual panggosi, pande na hot di uluanna, na hot di tona hamu na so marlaok botak. Na hundul di tuan hot di bangar ni ruma, pasahatsahat dungdung hombar tu tona ni Debata. Asa manat ma hamu amang unang tarlobung, nanget unang tarlinsir. Di ruhut ni pangulaon unang adong na mimir. Ala ulaon hadebataan do amang ulaonta on, dohot gonsimuna asa unang haramunan, asa pita songon somba dohot hasangapon ni Debata. Ahu manguras ho ale pargual panggosi, sai pita ma songon itak, polin songon baba ni mual, sai badia ma ho songon surusuruan, pasahatsahat somba tu na martua Debatanta. asa Ibana mamasumasu ulaon on ias soada mara. Asa baen hamu di hami gondang malim sipitu buhu. Kristus do malim bolon, malim ihutan. Pasahat hami ulaon on, gondang on jumolo tu Kristus, asa Ibana na tongtong mandongani jala marparbadiai hita. Andorang so dimulahon damang, lehet ma jolo mangkatai hita. Mangihuthon ompunta sijolojolo tubu, ia gondang mulamula situjuhononhon do i tu ompunta Mulajadi na bolon. Ompu Raja Mulana, Ompu Raja Mulana, na manjadihon saluhutna, ndang binoto nang ujungna, sian Ibana do bona ni nasa hasiangan on. Mula ni duhut marlata, mungka ni onggang marsoara. Hami pe amang nunga gabe halak Kristen, ndang manesa adat. Alai na pahothon do huhut paturehon jala patimbohonsa asa lam rimpas. Ai didok natuatua, mumpat pe talutuk, sesa nang gadugadu, anggo ruma ingkon hot di parbatuanna. Muba pe adat naung buruk, ala nunga ro adat na imbaru, anggo somba ingkon hot do di sitompa langit dohot hasiangan on, dohot nasa isina. Ai ditompa do hita sian tano laos diombushon hosana hangoluan gabe ribur laos badia. On pe amang panggual pagonsi baen damang Sianjur Mulamula, Sianjur Mula Tampa. Parsirangan ni aek, pardomuan ni hosa. Somba di na maduma, somba di na tinompa. Ai Debata do na mamungka asa martua hita jolma. Sude hita martua, Jesus nang gabe jolma. Sahat alualuna sian ganup na tinompa. On pe amang pargual pargonsi baen damang ma gondang mulamula, asa marmula gabe, marmula horas di hasuhuton na mamungka ulaon pesta di bagasan sadari on. Baen damang ma. Somba, tanda ni na sian Mulajadi na manjadihon saluhutna. Nasa hasiangan dohot diri ni jolma. Ingkon somba do na tama tu dongan angka jolma. Debata Sitolu Sada, asa marsomba hami di adopan ni Debata. Si Raja Indainda, si Raja Indapati, pajungjung pinggan di hos ni mataniari. Pasahat somba tu Ompunta Mulajadi, asa saut martua di pamatang nang dohot di tondi. Debata Sitolu Sada, sada suhu, sada hasangapon. Di Ibana nasa somba, somba ujung hamuliaon. Alai Jesus Anakna situbus hajolmaon, sahat ma sahala raja ngolu na marhatuaon. Baen damang ma gondang somba i. Gondang siboru malim, asa dihorasi hami, diliati hami hasuhuton na marpesta bolon di bagasan tingki on. Di angka tangiang nang pangidoan tu Amanta na martua Debata, tangiang tu hami bona hasuhuton na mamungka ulaon on. Holan hata mauliate do amang raja inang soripada. Sai anggiat ma mamasu Amanta na martua Debata margot marhitehon hamuna. Dipargogoi Amanta na martua Debata ma tong hamuna di na laho mambaritahon barita na uli na sian Amanta Debata. Tu ari na mangihut on boi tarpatupa hami di angka na uli na denggan tu hamuna. Nuaeng pe amang raja inang soripada, amang malim nami, naeng ro ma hami mandapothon hamuna di angka marhite tortor, tung songon dia pe haroro nami, bani ma rohamuna, songon i ma sora nami raja nami. Parmusik nami na hulapothon hami ma amanta malim nami nang paulon ni huria nami. Asa baen damang gondang na mampartusi. Jadi songon i ma di angka hamuna pangula ni huria nami. Tung songon i pe di angka somba nami dompak hamuna, jambarmuna na boi patupaon nami di na mangkalashon pesta las ni roha di naung dipungka hamuna. Tongtong, tongtong pangido hami tu hamuna, asa tongtong boan hamuna hami di bagasan tangiangmuna. Songon i pe na boi tarpatupa hami, asa las ma rohamuna dohonon nami bagot na marhalto na niagatan di tonga ni robean. Asa horas ma hamuna saluhutna pangula ni huria nami di angka na manjalo sipatupaon nami na so sadia. Hipas ma hami bona hasuhuton singkat na mauliate. Sidok boti ma hami amang raja inang. Ima tutu sahat pasupasuan. Baen damang ma gondang hasahatan dohot sitiotio, asa sahat di na uli, sahat di na denggan. Pinasahat ma tu hamu hasuhuton. Amang raja inang soripada. Asa hubuat hami ma jolo tua ni gondang nami. Songon i ma suara nami mardongan mauliate. Jadi di hita hasuhuton Situtung Baja Miak, asa tampak ma hita, asa tabuat tua ni gondangta. Nunga tampak hita dison. Nunga tampak hita dison. Jadi naeng ulaon pungkaon nami ma ulaon nami di bagasan tingki on di hamu amang parmusik nami. Asa alualuhon damang ma jolo tu Amanta Debata. Mauliate ma di hamu amang parmusik nami, ala nunga dialualuhon hamu tu Amanta Debata. Anggiat ma tutu mamasumasu Amanta Debata di hami pinompar ni ompu nami on na mangulahon ulaon di bagasan tingki on, asa tutu hami dapotan pasupasu na sian Amanta Tuhan Debata. Antong di hamu amang parmusik nami, asa alualuhon damang ma jolo tu raja, tu natuatua nami na di huta on, alualuhon damang ma. Mauliate ma di hamu amang parmusik nami, ala nunga dialualuhon hamu tu raja, natuatua na adong di huta on, anggiat ma tutu ditiroi di ulaonta di bagasan sadari on, asa marhaujungan, marmula di bagasan las ni roha. Antong tong dope mangido hami di hamu amang parmusik nami, asa alualuhon damang ma jolo tu tuan nami na torop. Mauliate ma di hamu parmusik nami, nunga dialuhon hamu pangidoan nami, sai anggiat ma tutu sisada roha hami na mamungka ulaon on, pomparan ni ompu nami on. I pe amang parmusik nami, tong do mangido hami, patudu hamu ma jolo soara ni gondangmuna i. Mauliate ma parmusik nami, nunga tung las roha nami mambege di soara ni gondangmuna i. On pe amang parmusik nami, asa marmula gabe, marmula horas di hami pomparan ni ompu nami, baen hamu ma jolo gondang mulamula. Mauliate ma parmusik nami. On pe amang, naeng marsomba ma hami tu Amanta Debata, tu amanta raja, tu saluhut lian na torop na ro mangkaholongi hami di bagasan sadari on, asa baen hamu ma jolo gondang sombasomba i. Mauliate ma amang parmusik nami, sai anggiat ma manangi Amanta Debata diparsaori hita di bagasan sadari on. On pe amang parmusik nami, naeng mangaliat ma hami hasuhuton, asa baen damang ma jolo gondang liatliat i. Mangaliat hita, mangaliat. Mangaliat hita. parmusik nami. Anggiat ma tutu liat parsaulian, liat parlaban di hami hasuhuton Situtung Bajamia tu joloan ni ari on. On pe amang parmusik nami, asa mamasumasu Amanta Debata, jala gabe hami sude pomparan ni ompu nami on, baen hamu ma jolo gondang pasupasu i, padomu ma tu gondang sigabegabe. Baen hamu ma. Di na manjalo pasupasu hami nunga sian Tuhanta i, asa marsangap hami di jolo ni masyarakat, di jolo ni raja natuatua, tarlumobi di jolo ni Tuhanta i, asa baen damang ma gondang sahata i, baen damang ma.